gaŋ report kɛn dee derɛ jɔɔc ra nyuɔth jɛ. Nyuɔth jɛ tɛɛr ram mi ci report and then dee wä go̱r ram ɔ ŋa. So dee wä kä kɛ ji̱ kumär kɛ mi dee kɛ jiɔ tɛɛk ram mi ŋar Facebook dee ŋar mi tɛɛk kɛ mɛr kɛ mɛ ram ɔ. And then dee jɛ go̱r. Kä mi te outside of United States ba ŋä jiɔ te outside of United States kä jɛ nɛn cual jɛ ŋa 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 ŋa. So la tɛ thi̱n. Ɛnɔnɔ cuɔrɛ la diɛɛr thi̱n tɛ duɔ̱p ti ŋuan ti ŋa̱c kä nɛn ji̱ Facebook la yɔr kɛ kä bä. Dee Facebook dee ram cäŋ cɛ la ni fake bä dee ŋa̱r ŋa̱r. Kɛ cɛ la ni Facebook mi gɔaa dee ŋa̱r ŋa̱r kɛn kɛ mi bärɛ United States mi ci na hack rɛ United States, you are a criminal, kɛ you are a bad criminal, you are a hackers. Mi ca cɔl hackers America mɛ ŋäc rɔ ci si can cäŋ ɛnɛ ba yɛ ku kueŋ la bo ji̱ ram mɔ terrorist mi jiɛ mi moc na hack. Ko mi kura diɛ report lɔrä kä kua moc thɔmɛ ni di nyin ŋuan kä kui̱ report. You are the problem. Ba i̱ go̱r America mɛ bɛ i̱ jɛ. Yɛn ka i̱ cɛ mɛ kɛ fake kɛ bɛ nyɔk kɛ ga̱a̱ bɛ nyɔk kɛ cuɔth kɛ ŋu jɛ kɛ jɛ ji̱ social media ŋa̱c kɛ gua̱a̱ lɛ bi jɛ thi̱n kɛ tha̱a̱ lɛ bi ni jɛ. Ba ji̱ dhɔaar mɔ ji̱ kä lɛ män telephone lɛ bi jɛ ba lɛ bɛ jɛ kɛ telephone mɛnɛ ba ji̱ dhɔaar mɔ thi̱n telephone mɛnɛ ɛ duŋa. Kä lɛ bɛ jɛ raam ɛ di mɛ kɔw ni jɛ kä thuk ba tiak criminal mɛ la lɛp duɔɔr cäŋ bi jɛ nyɔk kɛ lɛp ɔ ba kɛw ni ji̱ ba kɛw ni guth tɛ thi̱n ɔ ba wä criminal ba wä terrorist. So this is how the network is working. Cä la dual thi̱n ɔ ko ŋa̱c ɛ wä raam mɔ ɛ rɔɔdɛ kueŋ kɛn nɔ mɔ ɛ rɔ involve kä mi jiɛ kɛ America mɛ. Ko America mɛ mi ci rɔ jiɛ ku hack ni na ku na report ku ŋuar ji̱n ŋäc ni wä dɔŋ la di jɛ mɛ ŋäc cä mɛ ni threat lakin la ni ji̱ thuɔk ji̱ raam ɔ kɛ wä run wi pɛri kä run. Ma ŋäth rɛ wä ji̱ lär ni kumɛ kä muɔc na riɛk kä social media bä na report kä bä na la lɛl nɛ jiɛ kä ba video ran kulɛ gä. Gua ti thin America bɛ cop. America bɛ bär tedɛ cɛ ram mi cɛ mi ya cop ni kä network kuna hack kä network kä kuna report lɔrä kä ba ji̱ la di ɛ kac kä ŋuan ni kɔ lar kä jiɛ ram mɔ tɛ cuɔ̱ŋ. Ti kɛ riɛk cɛ riɛk dä. Ko ŋän ruac ni ŋän rat dä nɛ message. Tɛnɛ mi yal freedom of speech kä America. I'm doing my freedom of speech. Cɛ South Sudan nan dit ŋäw käp dit ŋäw yɛn no. I'm doing my freedom of speech. If you try to think you're gonna block me, the government of the United States and the social media, and because what controls social media, they call open source intelligence. And don't think about this not intelligence collecting information. They will collect information about you. You are a criminal because you try to block somebody, you try to dash somebody video, you try to make that person, anything that you try to complain about that person, the government of the United States will be after you because you are a terrorist. I'm telling you honestly, it's not a joke. That social media is collecting information. It's not about something that you thought maybe it's just they open it for no reason. You lie to yourself, my brother. If you try to report people for no reason, you will get in trouble. Because the government of the United States will see you, you the one blocking the freedom of speech. And they can be after you. I'm telling you, don't joke. Ma ta shuf ita bitamal le zol report, wala bamal le zol da report, kadab ita. Ita gaid tamal nafsak, mush sharta fi Junub Sudan. Bi kutuk fi terrorist list, sharta fi Junub. Ma tagul, wallahi, ana ma bamuruk min Junub Sudan. Ana hagod fi Junub Sudan lil abad, ita kadab. Fi yom ita bitadur haja. Fi yom ita hata Junub Sudan bamulu lek haja fogo. Don't think about United States, bas ma gaid yain ya haja. Bain. You will put your government even in risk. Ita bikun government ma indu freedom of speech. You destroy your government. You report me, you report me, you destroy your government. You thought, oh, I'm doing it in different way because of I will hide myself. You cannot. In America, they say you can run, but you cannot hide. Moy nga kɛ tham. You can run, but you cannot hide. Yɛn kɔ la yɔr ŋa kä, sometime ma yaŋ yɔr kä ran, kuɛ dun kuɛ ra block, yɛn kɔ la yɔr ŋa kä, please, la jɔlɔ kɛ cie. Bɛ ran, mi cä rar yɛ gua, la jɔlɔ kɛ cie, mi ta ruac kɛ jɛ te ruac. Ko ɛ part of the mi moy ŋa wä bi network dɛ bɛ jiɛ. So yɛn kɔ la yɔr yɛn, please. Lɛ a yɔr lɛ ka cuɔ̱ŋ wa thorɛ ni walɛ bi yɔr kä. Ko I have a free time. Cä ku la bun ŋän kä video, a ta free time. So ram la yɔr ŋä kä, käp ni cuɔ̱ŋ yar, kɛ bi go̱r walɛ, bi block, I don't joke. Ko nɛnɛ, cɛ cuɔ̱ŋ riɛm nɛnɛ kɔn nuɔrä, nak nɛnɛ kɔn nuɔrä, cuny nɛnɛ kɔn nuɔrä, cɛ cuɔ̱ŋ riɛm nɛnɛ, nɛnɛ bi nɛ lat. So mi wurɔ wä jiɛ ji̱ ram mi kun wä bi dun bi ŋa̱r ŋa̱r kɛ yar, and then bi block. Mal ma gɔaa lɔŋ, mal ma gɔaa lɔŋ, mal ma gɔaa lɔŋ, man dɔŋ in di̱i̱t, mal ma gɔaa lɔŋ. Ɛ jiɛn an dee lar yɛn nɔnɔ. Tɛkɛ trip mi da̱rɛ wä cɛ rɛ mi cɛ kuën yɛ trip bi ta wä nɛ ba yɛ naŋ luaak Kuɔth bi na kiɛr, haleluya, amen, haleluya, rɛy lɔkä kä rɛy Bentiu, rɛy Pangak bikɛ kiɛr in dee ni ja̱a̱n kɛ thuŋ nuɔrä, ba bi na wä ci wä te mal dhɔr jɛ te mal kɔ ci na puɔt dhɔr, ba na bɛ käp kɛn, ba ji̱ jiɔ lar dhɔl ti ko̱r kä lar gua̱c jɛ rɔl nyuɔth kɛ, ba kulɛ wä gor, ba kɛ wä na. Trip kɛl ɛmɔ, mëë cɛ lar pan nɛ jɛ kɛnɛ pan yɛm diɛn ca ŋa̱c ɛn na diaal piny thɔk mi, ki̱r kɛ thi ram wäkɛ. Lɛl kɛ luaak Kuɔth ya piny clean thi ram wäkɛ. Lɛl kɛ ŋuɔk kɛn ci na wäkɛ kɛ. So nɔnɔ ca lɛ jiɛ kɛn ca wä kɛ la banɛ Gat Macar banɛ kɛ mɛri a Gat Macar lony. Kɛ ɣöö ji̱ IO ti kɔ la nhɔk guɔ̱rɔ kɛn kä nhɔk position ni. Banɛ kɛ mɛri a Gat Macar ba lony, Gat Macar ba lony. Ba lony ba kulɛ jiök ruac ni kɛ na bɛ ciɛ bɛ wä ruac kɛ na kä ba lony kä position ni. Ban ŋot a kap kɛ dee bɛ thi̱n rap tëë yiɛn. Ba cuɛ jɔr li diaal bia wä rɛc. By trip cɛ rɛ kɛ mi a kɔn kɛ 2018. Mɛ ci na wut a duɔp lam ni wä yiɛn ni. Mɛ ci kɛ wä yiɛn ɛn MP diaal ɛ. Kɛ mal ɛ ca lɛl ba nyɔ trip ba nyɔ jiök bia kɛ ku go̱r kɛ bia thuɔ̱c yɛn diaal ba wä duɔl guäth kɛl. Ɛn a waya bɛ ba kulɛ jiɛ ba kueŋ guäth kɛl ba content ba kɛ nɔŋ ca yɛ moc kɛ guɔ̱r kɛ ca mal thany kɛ ci dhɔr ku gɔaa. Jiɛ lan yɛ cär wur mi nan. Mëë jiök nɛ kiɛn ɛ yɛn wee mi wa kiit bia ŋa̱c wä lat nɛ kac. Kä mi wa ruac serious bia ŋic. Mi a nööŋ kä TV kuɛ wä ruac na la kiitdɛ. So ŋa̱c nɛ kiɛn wä nɛ jɛn ɛ kac ni latdɛ. Kuɛ na jiök yɛn gaat maar mi go̱o̱rɛ jɛ la thuɔɔk puc. Go̱o̱rɛ jɛ la thuɔɔk puc yɛn ŋuan ti kɔn nyieny kɛ ciötdä. Kä ti a ko̱r kɛ wä baŋ lony. Ŋän baŋ lony. Cuɛ ku dɔŋ cɛ na jiök mi ca lony walɛ. Kä ba lony kɛ ruɔ̱n i̱ bëë, kä ba lony kɛ ruɔ̱n i̱ bëë. Ba lony run, kä ma ca lony run, ba lony muɔlä. Ɛn ba lony, ɛn juɔkä mɛmɛ dɔ̱ŋ diɛŋ lony thi̱n. Kä ma ka̱ŋ lony kɛ juɔkä mɛ tɔ̱ɔ̱k ɛ process na. Kä dɔ̱ŋ diɛŋ lony kɛ kɔr pay bëë. Kä dɔ̱ŋ diɛŋ lony kɔr run mi bëë. Cuɛ dɔ̱ŋ duɔr kɛ bi na ba kɔn ŋa̱c na jɛ la nɛ kac. Ci na jɛ dɔ̱ŋ diɛŋ lony ɛn wä kit, diɛŋ lony, ɛn wä kit baŋ lony. Te pay ruac jɛ la ram ca lony, but ka̱n bɛ raar, ɛn wä kit diɛ bɛ raar diɛ ŋa̱c ni raar. Yɛn kɔn nɛ kɛ ŋa̱ŋä, ka bɛ ko̱r cuɔ̱ŋ, kɔ yɛn ŋa̱ŋä. Ka bɛ ko̱r cuɔ̱ŋ kɔ yɛn ŋa̱ŋä. Te di pay yɛn baŋ lony, baŋ lony. Yɛn a jɛ cuɔr dual, ba lony. Kɛ mi ca lony walɛ mɛ, kɛ ba lony thaar, a lony thaar, ba lony juɔ bee. Cuɔ duɔk ŋa̱c na wä nɛ nɛ ma ci te ni kɛ thaar, kɛ te kɛ ruɔl bee mɛ, te thaar kɛ duɔr. So yɛn kɔn tiakä IO, kɛ tiakä White Army, ba Gat Macar ba lony, ba jɔ ruac ni kɛ TV kɛ nɛ ku jɔn nɛ ku na loc containment nɛ, jɔn nɛ ku kä bä kä Jubɛ, jɔn rɔ diaal kä bä, White Army kä bä, ba kä bä na dhämu ba moc guɔr, ɛn White Army, a jɛ wä dee yɛ, ba moc kɛ guɔr, kä ba kä wä däk kä mɛy, kä bä rɛy wä nɛ mɛ, kä bä kua̱rkiɛn diaal, kua̱r White Army diaal cualɛ. Du luaak Kuɔth wä jɛ lät. Kä cuɔr a wäk. Yan wä ca nanä ɛ bär kä Köpɛ, kä ca nanä bär ca rɔ jakä wä nɛ, bär loc kɛ Köpɛ ca nɛ jɛ ŋa̱c, cɛ nɛn wä bär loc kɛ Köpɛ, kɛ wä ca Köpɛ a ka̱m kɛ ɛ ja̱a̱ŋ. Wä Köpɛ ni mɛ ya käp, Gat Nyalɛw li̱m ni jɛn thi̱n ba woc, wur in cɔalɛ Riek Gai bä ba lɛ ni woc bä, mi wɛ kän ci bär ya käm Köpɛ, Köpɛ ca loc tärɛ bär, ŋa̱cnɛ jɛ nɔnɔ kä tha̱a̱ŋ Nathir mi di̱i̱t ba naŋ ja̱a̱ŋ kä ba tha̱a̱ŋ ba naŋ bär. Jɛ nan di kun te ti ŋuan di bi tuɔ. But cä kɛ lanɛ wal. Nothing new. Kä cap ja̱a̱ŋ kɛnɛ nɛy ti kɔn ji̱ tɛ̈ran. Nothing new. Thilɛ mɛ new. So jɛn wunɛ nɛ ba gua̱th kɔn ba kä mac, ba Bintiu ba wä mac, ba rɛy Pangak ba mac, ba rɛy Gan Wuɔr ba mac. Mi nan cɔal ker ba naŋ for good. Bia wä te pa ca dee mɛ naŋ. Bi nɛ wa ca dee mɛ naŋ ŋuɔ̱t naŋ kɛ jɛ. Ɛn ker. Bia wä takɔ rɛy, ëë ba lɛl ɛ duɔth, ëë ba lɛl ɛ nyɔk wulaŋ, ëë ba lɛl ɛ ŋa. Kɛ diaal kɛ ruacnä. Jɛ ni lar yɛn nɔ, good morning, Biɛl ma yɛn mal nɔ dit mal ma gɔaa lɔŋ. So this is how trip ba lɛl ɛ kɛn, ba Gat Macar ba lony ɛ kɛn, ba ku jok ruac kɛ nɛ ku kä bä rɛy kɛn diaal. Ba yɛ wä yɛn. Bi raan jiɛn ɛ kɛ mɛr kɛn bi rɔ bara wä la ɛ ŋän ɛ wakɛ. Ɛ ŋän ɛ wakɛ. Ca wä te mal. Ɛ bi nɛ wä kɔn ba position ɛ wä ŋal jɛ. Ba position ba wä lɛl bia tik ɛ nɛ pur ŋal ti dɔ bia riŋ. But my friend, ɛ wä bi rɔ nyɔl luny raar biɛ lar ɛ Ŋundɛŋ. Wä bi rɔ nyɔl luny raar kä Jubɛ biɛ lar ɛ Ŋundɛŋ. Ca dee lar ɛ Ŋundɛŋ. Ɛ jɛ ɛn dee lar yɛn nɔnɔ. Ɛ kɛl kä trip da̱rä wä ti bä ti kɛnɛ benä. Trip kɛl ba lɛl kä duŋ luaak Kuɔth kɔ ba ŋuan ɛ kulɛ kap kɛ rɛy cieŋ thɔŋ ɛmi. Trip rɛwdɛ ba lɛl ci dhɔr gɔaa ba kuan no̱o̱ŋ ɛ kɛn ca ɣɔn ca kuan no̱o̱ŋ ɛ kɛn ka nhɔk ɛ naath. Ca ɣɔn ko ɣɔn kɛn ɛn duɔl ɣɔn jɛ kɛn ko dee kulɛ käp nɛ White Army kä dee käp nɛ dee. Yɛn manɛ White Army, lɛ ni yɛn, lɛ ni yɛn ɛ bum. Kä yɛn bä cuarɛ gua̱th ti kɔn in bä luɔkdun thi̱n kɛ gua̱a̱m bä nyinkun thi̱n kɛ duel walɛkun kɛ gua̱a̱m bä walkun thi̱n. An cuarɛ kɛ lat la bin yɛn kɛ biɛtdun. Ɛ nyinkun ɛ mem bä nyinkun ɛ mem tëk yɛn. Gua̱a̱m bä mi̱thkun thi̱n ɛ gua̱a̱k ɛ no̱o̱ŋ dɔɔr bä cuarɛ kɛ but no̱o̱ŋ nɛy kɛ dɔɔr. Ɛ kɛ ɣɔ̱kun bä kɛ ɣɔ̱kun inan kua tëk kɛ cuarɛ lat ɛ tëk nɛy kɛ ɣɔ̱k ɛn ɛ mi tëk kɛ ji̱. Cu lat jɛn in go̱r kɛ kumɛ wä White Army tëk kɛ di. Kä cam nuɔ̱ɔ̱r tëk kɛ di mi ca ku destroy a dho̱rkiɛn waŋ ɛ waŋ mɔ thuɔ̱n tëk kɛ di naath. Gäyɛ kɛ. Ɛ wä na ŋot kɛ tëk ŋot kɛ ko̱r. Gäyɛ kɛ, gäyɛ ja̱ŋ, gäyɛ ja̱ŋ ɛlɔ̱ŋ nɛnɛ. Gäyɛ ja̱ŋ kɛ gäyɛ mi di̱i̱t ŋot na ŋot kɛ ŋuan ŋot kɛ ni ko̱r. Kä ko̱r kä ni thuɔ̱, kä na ŋot kɛ bikɛ ruac video, bakɛ mi lɛl, bakɛ mi lɛl. Ŋot nak kɛ nɛn thi̱n. Ŋot ɛn ko̱r tɛ thi̱n, White Army ŋot dap kɛ jɛ, kä ko̱r ŋot tɛ thi̱n. Ko̱r ɛmɛ ko̱r mi ba di̱i̱t ri̱c. Cɛ ko̱r mɛ easy, cɛ ko̱r mi bi thuɔk kɛ cäŋ kɛl. Kä cɛ ko̱r mi bi thuɔk kä kɔn diaal man ɛn ja̱ŋ puɔ̱nydɛ cɛ plan. Cɛ ko̱r mi bi thuɔk bi Nuɔ̱ɔ̱r jɛ lɛ ka̱m mual. Ni ti kɔn bia rɔ ka̱m mual kɔn ca rɔ bi ŋal ka̱m mual kɔn mɛ bi na rɔ ka̱m mual ta̱a̱ raar thi̱n Ŋändɛŋ. Yɛn diaal bia wä bia rɔ ka̱m mual thi̱n ŋa mɛ kɛ lɛ kɛ yɛ. Ba Ŋändɛŋ bä ŋo̱o̱ ta̱a̱ raar. Bä ŋo̱o̱ ta̱a̱ raar, bä ŋo̱o̱ bä tin raar ko ɛn cieŋ ŋän ɛ wut ŋa la luäŋ rɔ kɔ. La di de, la kɔk kɔ de rɔ kɔ. La kɔk cä la kɔk ni cok ca luäŋ kɔ. Ni cok puɔ̱nykiɛn ca luäŋ kɔ, kɔk. Ca kɔk position, thilɛ position mi go̱o̱r ni jɛ ba wä kam ŋä, ɛ bä ku go̱o̱r jɛ, cɛ jɛn, kä ca rɔɔdɛ kɔk kɛ wä ta yio̱w, ɛ mi naŋ ɛ buɔth bä rɔ kɔk kɛ wä ca ŋä na buɔth nɔw, kɛ bä rɔ kɔk kɛ wä bä te yio̱w nɔw, kɛ bä rɔ kɔk kɛ wä bä naŋ na nɔw. Ciɛ dämär jɛ kɛ wä ɛn cɛ dieth ɣän. Ɛn dieth ɛ ɣöö di, ɛ ɣöö ji̱n, min tɔ̱ te ji̱ ɛ duundu, cɔl duundu duundu, cäŋ kui̱ ɛ duundu. Cäŋ kui̱ ɛ duundu, cäŋ di̱i̱r ɛ duundu, cu gui̱n duun radiɛn jɛn di̱n jɛn, ram mɔ jɛn bi, mi yɛ kulɛ mi duɔt ɛ duundu kul di̱t nɔw. Duundu mi kɛ rial kɛ lap ji̱n, ca dhɛ luäŋ lä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Duundu ji̱n mi kɛ luäŋ kɛ rial kɛ wä bi rial kɛ lap ji̱n, ca dhɛ luäŋ nɛy ti kɔ̱kiɛn. So my brother and sister, cu la gui̱n wä mi te ram mi di̱n jɛn, mi te jaŋ di̱n jɛn, mi te ŋa di̱n jɛn nɔw. Duundu di̱i̱r ɛ cäŋ kui̱ ɛ duundu. Mi lɛ ji̱ kɛ ti la com ɛ com, kuän mi thali ji̱n la com ɛ. Lakin kuan na ti kɔ̱kiɛn wi̱i̱ go̱r dho̱r na cikɛ la com. Ko wa mi guɛc kɛ ji̱ thi̱n, wa mi guɛc ji̱ raan, wa mi, ya ni ji̱ la ji̱ rɔɔdu cäŋ cu buri wi̱i̱ ma tapɛ ɛ jiɔ mi̱thni, ɛ ci nyuur la ji̱ jɛ puɔl yet ko kiri yɔr piny kuän mɔ. Ya gɔaa ni wä ji̱n bi la ram mi tekɛ dignity, dignity bum ni jɛn. Ɛn wä ji̱n ti kɛ luth kärɔ, kä ti kɛ wä ji̱n cuɔm rɔɔdu ko ji̱n ɛ ji̱ raan. So ji̱ ca mi̱th raan ji̱n ɛn ɛ ba i̱ mi̱th kɛ tëër kä bi moc kɛ mɛn kɛ kua South Sudan kua ti kɔn cikɛ kua jiäŋ kɛ kua South Sudan. Ciɛ kua dee ne ca ko̱o̱k kɛ ba ji̱ moc mɛn ba i̱ moc position ti kɔn South Sudan kɛ nyin South Sudan position cikɛ nyin jiäŋ. Ma ta̱nɛ kɛ lap South Sudan position kɛ nyin a diaal cikɛ nyin jiäŋ. Ca kam ni ya kuth ri thi̱n ji̱n kuth ŋɔaadä da̱ mi kui̱ däk ni ŋɔaanä ɛn ja̱ŋ mi kui̱ bɛ ŋɔaadä ciɛ duundä. So mɛ jɛn bɛ däk bɛ muc rɔɔdɛ ko ram cap ji̱ la kä muc rɔɔdɛ la kä muc rɔɔdɛ bi rɔ ca mi̱eth muc rɔɔdɛ ko muc rɔɔdɛ jiom. Ko cäŋ cia bä mi̱eth tä pa yɛn na ram la kä muc rɔɔdɛ jiom bi na diaal leny kɛ jiom bi kɔ riaŋ ni jɛn ram ɔ ru la wä tekɛ duun jiɛc. Ko ci ko ŋɔa ka̱r nuɔr kär kä nuɔr ŋɔa kär kuän kär ɛ nyuɛc ram la jiek ni tuŋ bɛ bɛl bɛ kɛ yuɔr cɛ kɛ nyuɛc bɛ kɛ yuɔr la ŋɔny ji̱ jɛ ji̱ jɛ bɛ ŋɔny ji̱ bɛ ni̱n nɛ kɛ ɣöö di kɛ ɣöö jɛn cɛ mi̱th cɛ kɛ nyuɛc bɛl. Cu ram la mi̱th nɛ mäth la nyuɛc bɛl kɛ nɛ mäth bɛ kɛ nyuɛc bɛ kɛ nyuɛc bɛl kɛ bɛ kɛ nyuɛc bɛ kɛ nyuɛc bi mänɛ ɣöö bɛ kɛ ruc la cɛ la cuec te ram la cuec mi la liŋ ci ŋa̱c ɛ cueen ɛ ɣöö di ɣöö ca mi duɔ̱ɔ̱r kɛ pɛth. Ca mi duɔ̱ɔ̱r kɛ pɛth bɛ cueen. Nɛy ti kɔn la ŋa̱ riŋ la ŋa̱ riŋ la ŋa̱ riŋ kua position go̱o̱r la wä kɛ wä te riɛk. Ɛ kɛ la wee wä yɛn, ɛ kɛ la wa nä ja̱ŋ kä hotel, ɛ kɛ la wa liɔk, ɛ kɛ la wa luɛŋ, ɛ kɛ kɔ la wa nä ko riŋ raan, riŋ raan ko ci raan wee ja̱ŋ wä lip kɛ duundu. Ja̱ŋ cɛ dɛm liep kɛ yio̱w South Sudan, I'm telling you, my brother. Yio̱w South Sudan kɔn cɛ ja̱ŋ dɛm liep kɛ yio̱w kä, cɛ ja̱ŋ dɛm liep kɛ ji̱n moc ŋa, ɛ ŋän bi ŋä moc kɛ position, ci position cɛ dɛm liep kɛ ja̱ŋ. Position bɛ naŋ kɛ qualification. Kɛ ɣöö cä la qualify kɛ lät ɛmɔ. Cä i̱ bi wä naŋ kɛ ɣöö liɛpɛ ni ja̱ŋ, ai kuŋä moc, ai moc kɛ position ci tɔɔr ci ji̱ ɣɔ̱, ai moc ŋä mɔ ci thuɔ̱k ɣɔ̱, moc ŋä kɛ wazir, ai moc kɛ mɛnɛ. No, cä kɛ diɛw lip ni kɛ. Ɛn I deserve kɛ ɣöö bä te duɔɔr kä South Sudan kɛ ɣöö dhɔrä. I deserve kɛ ɣöö bi wä lip ni ŋän, ai ja̱ŋ, ai ja̱ŋ, ar man moc kɛ duɔth du, ai bä moc kɛ duɔth ja̱ŋ, wa kɛ duɔth ja̱ŋ, kɛ ɣöö ji̱n ja̱ŋ, kɛ ɣöö da̱a̱ ji̱n. Ja̱ŋ da̱a̱ nɛ nyin South Sudan cikɛ kuakä. Thi ja̱ŋ mi ca mɛr cakɛ kuakä, mi käny piny kɛ kuakä thil kɛ jɛ. Ci na rɛw liɛm rɔɔdiɛn ɛ moc jɛ riŋ raar riɛŋ kä South Sudan. Wa Kiir Mayardit wä yiey, Kiir Mayardit wä yiey di South Sudan mi cɛ bulat jɛ South Sudan viva ɛ ŋän. Ko ji̱ la rɔɔdu ŋän ɛ ŋän dɛŋ. Bɛ jiɔ ŋän ɛ ŋän dɛŋ cɛ buɔn ɛ ŋän wa ruac. Salva Kiir wä yiey, ŋän wä yiey ba kulɛ moc kɛ position, ŋän wä yiey ka yɛn ɛ. Kɔn White Army. Dieth kɛnɛ yɛl marä kɔ, ɛ kɔn wuni ti ca peace marä kɔ, ca kɔ peace marä kɛnɛ guur, kä bi guur yɛn go̱o̱r mi gɔaa, bi ŋuɔ̱n go̱o̱r mi gɔaa, thi ji̱ ŋuɔ̱k kɛ position. It's nothing. Ni ŋuan guɛ jɛ position rɛ mi di̱i̱r ca i̱ cuɔl a bä honorable. Ŋa honorable, ŋa honorable, ŋa general, ŋa mɛnɛ. General ca dieth kɛ ji̱. Kä honorable ca dieth kɛ ji̱. General ca dieth kɛ ji̱. Kä honorable ca dieth kɛ ji̱. Ɛ tɔt wa jiɛn kɛ kɛ tëk. Kä ŋɔaar bä degree ca dieth kɛ ji̱. Tɔ diaal wi̱i̱ jiäk rɛy tëëkä. Kä kua bä cakɛ dieth kɛ ji̱. La wi̱i̱ kɛ la̱t lap ji̱n. Ɛ raan ci la gui̱i̱n ɛ wä nɛnɛ gal mi naan in ci thil duɔɔr kala ci inɔ kiri jiɛ. Mɛ raan so nɛy di bɛy bɛy mi naan ci raan bɛy, ci raan kɛ lam ma kua jɛ lam ni, ci raan kɛ lam ma wucin kä Masir kä cɛ ben America fɛn luäŋ a rɔɔdɛ. Ci raan tekä South Sudan, ci raan lät kɛ yom inä. Ala gi̱ lät run rɛ yom inä, ala gi̱ lät run rɛ yom inä. Kä mi ci raan rɔ jiɛ guam wä lät thi̱n bɛ ben bɛ lät bi Kuoth ji̱ luny bi wä lät guäth wi̱i̱ lät thi̱n nɔ. Dhɔl kɔn cikɛ ben kɛ yiër naan nɛ milɛ mi di̱i̱t rɛ yiër nɛ thik ɣɔɔ pi̱w ci naan dee li̱w rɛ kɛ rɛw cikɛ ben ca ŋo̱o̱k kɛn yiër cikɛ cop kä yiër pɛ pany kä lätdä. So duɔ̱ɔ̱r a bäm lɔaac ŋäcni jiɛŋä bä rɔ luäŋ bä duɔ̱ɔ̱r lät. Cu la lɔc ci la pɛn ŋän mɛ jɛ Kuoth thi duɔ̱ɔ̱r thi gua̱a̱ wa thi̱n kä la bä rɔ thil mi gua̱n tɛ̈r bɛ wunä. Ba nyier wä tɔ̱a̱c kä hotel kɛ yio̱w. Te cɛ jɛn. Ɛn ram mi ci rɔ jiɛ mɛ ji̱n wik mi yuɔ̱th kɛ ji̱ ci ri kar bi ɛmɛ yuth. Mi dee yäär run ci ri kɛ bi̱i̱ mi dee yäär run ɛŋu di la raan di pual yɛ kɛ bi̱i̱. Raan di pual yɛ kɛ bi̱i̱ kɛ ja̱ŋ kɛ ɣöö bi rɔ thil mi kɛ ja̱ŋ di pual yɛ kɛ bi̱i̱. Ɛŋu di pual yɛ kɛ bi̱i̱ kɛ jɛ mɔ kɛ tëk. Ɛŋu di moc pual ciɛ kɛ bi̱i̱ kɛ yiëë. Ɛŋu di pual ciɛ thurual kä yiëë mɔ kä yiëë kä jäli kä cäri. Kä ŋi̱i̱c jɛ South Sudan dun a diaal ciɛ dun ɛ ja̱ŋ. South Sudan ciɛ dun ɛ ja̱ŋ ɛ dun a diaal. Mɛ jɛn ɛ lat jɛ ti camɛ camɛ nɛ kuan a thikɛ kuakɛ ti ja̱ŋ mɛ a mi dieth nɛ kɛ kuakɛ leny ji̱ kɛ kuakɛ thil kɛ jɛ. Ti ɣɛr kɛ nyamidan kɔn ja̱ŋ a kɔn subur subur ŋukä. Nuɔrɛ kä number one ko nuɔrɛ dan tɛkɛ dit nuɔrɛ ci pay nuɔrɛ mɛ pay lath kɛ kuɛn nɛ nɛ kuɛn bɛ lath nɛ bɛ lath nɛ mɛ ciɛ nuɔr mi gɔaa. Nɛ nɛ kuɛn bɛ lath nɛ bɛ lath nɛ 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 kuɛn thok jäŋä ja̱ŋä dir yɛ moc cäŋ cikɛ pɛr wɛ gam ni thok jäŋä ciɛ nuɔr mi gɔaa. Ciɛ nuɔr mi gɔaa. Thank you man White Army. Ciɛ nuɔr mi gɔaa. Nuɔr mi lathä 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 bi rin kɔn bi rin kɔn ciɛ nuɔr mi gɔaa. Nuɔr ɛ wä bumi ji̱ ram mi gɔaa wä bumi bi rɔɔdu bum bi nuɔr biɛ jɛ. Mɛn ɛ kɔn ci lät kä Egypt kɛ wä cin cäŋ ci ram America mi la ŋuran lät cɛ la la pälɛ kä la jiäk ti gɔw rɛy tëëkädɛ kä la bi rɔ bi jiɛ wur mi gɔaa bi kuën bi lɔc ju tɛɛth ji̱n nyamɔ kɛ ji̱n ciɛmɔ. The same thing kä nɛy ti kɔn in tɔɔt nɛy ti ci te kä Ethiopia. Dee te kɛm la pur raan kä kɛm ni diaal ŋɔa diaal canɛ kɛ la̱t. Ŋɔa diaal canɛ kɛ la̱t jɛn dee cuɔm ni yɛ wä yɛn. A raan ci lɔc ala pɛn kɛ wä ci thi duɔ̱ɔ̱r walɛ mɛ run bi te duɔ̱ɔ̱r. Lɔc ci jiɛk kɛ walɛ mɛ ci thi duɔ̱ɔ̱r run bi te duɔ̱ɔ̱r. Jɛn dee cuɔm ni yɛn dee cuɔm ni yɛ kɛ wä lɔc ci la pɛn mɛ ci thi duɔ̱ɔ̱r kä South Sudan di rɔ du ŋa̱r ŋa̱r. Ba ilɛ wä lom ram tekɛ HIV, ba ilɛ wä lom ram tekɛ mi cualɛ dai bi ŋu, ba ilɛ wä lom jɔk raan ciɛ kɛn kɔn dee naŋ kɛ duŋ kuan bi thil kuan walɛ mɛ kä bi te kuan run. A jɛn ilat yɛn nɔnɔ. A duŋ jɛ wan pan kuäär cɛ muɔn pan ca kap cieŋ. A la Salva Kiir kuäär janɛ. Cɛ muɔn pan kä Minister of Council cɛ kuɛn kä video pan. Cɛ muɔn kä Minister of Council pan ca kap cieŋ. Te di pan ka niök ka na ŋa̱c cɛ baadi. Kɛn wo ko jɛn te yɛ da bä rɔ la jɛ la mun kä bä wär bä na jiɔ ŋu lo̱c rot. Mɛ muɔn mɛ ker bä na jiɔ ŋu lo̱c rot bɛ nyiŋ lɛ bɛ wä ŋu mi lar ku kui̱ gua̱n te thin. Ko la mun ba kap cieŋ. Kui̱ gua̱n te thi̱n. Bɛ na wä mi ca wä muc kɛ walɛ kɛ ti kɔn a yalɛ kɛ bɛ na thi̱n ŋu lo̱c rot. Ŋu mi tuɔ ŋu lo̱c rot. Ɛ ŋu ci rɔ lo̱c, ŋu ci rɔ lo̱c. An tɔnɔ ta̱a̱ ni tɔnɔ pany ɛ ŋu mi ci rɔ lo̱c. An tɔnɔ ɛ ŋu lo̱c rot. Bɛ wä ker bɛ nyin kɛ lɛ bɛ nyin kɛ nyɔk kum bɛ na nyɔk ji̱ ŋu lo̱c rot. Ko mi cɛ wä ŋu lo̱c rot ba ŋa̱c yɛ ɣɔr kɛn ja̱a̱ŋ. Kɛn ji̱ ciëndiɛn ciɛ manɛ mi cɛ wä ŋu lo̱c rot cɛ ker cɛ ba ŋa̱c wä ci kier yɛ tëk. So te pany ka ŋa̱c mi wa ŋul rot ni kɛ jɛn piny ka yɛn ŋa̱c kɛ jɛn cuɛ ka yɛn ŋa̱c thil ram mi gɔaa ram mi jiɛk pan mi ciɛ gɔ̱a̱r ŋä. Cɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ tɔ̱w kɛ ɣöö ni rɛ jɛn cɛ mi gɔaa cɛ gɔ̱r kä cɛ gɔ̱a̱r ŋä kɛ detail. Cɛ jiɔ ji̱n ɛ mi ciɛ gɔ̱r wee telephone ba lɛ jiɛk kɛ ɣöö bi ŋä lɛ nyɔk gɔ̱r tafasil gɔw gɔaa nan ci luaar. Mi wee luaar a walɛ kɛ wee luaar run. Bɛ kɔn nyɔk mɔc kɛ tafasil gɔw bɛ kɛ bɛ nyɔk kuën yɛ. Bɛ kɔn nyɔk mɛ lakin trip ni lɛl kɛ ji̱ IO cɛ mi cia liŋ yɛn ji̱ IO kä cia liŋ yɛn White Army. Ɛ trip ni jɛn ba luny ɛ Gat Macar puc cɔr bä di ca bi luny. Ba luny ɛ Gat Macar ba tha̱a̱n dɛ trip jɔal ni jɛ guɛy bɛ te ni kɛ 1 year kurthi kädɛ. Mi tɛ mi gual lɛ go̱o̱r banɛ kulɛ wä rɛy kɛ banɛ kulɛ thi̱i̱ŋ wun inäk nɛy. Ɛn täätdɛ mɛ cuɔr ɛ pɛl mi wa luny ɛ Gat Macar kɛ juɔm mɛ kɛ juɔm bɛ wä ben kɛ TV. La gui̱n ɛ waŋdɛ kɛn ti latdɛ biɛŋ yɛ wun inɛ jɛn ɛŋu mɛ lɛ rɛ. Thank you and God bless you. Min jiɛ thieth gua̱a̱ bä no̱o̱nɛ jɛ bɛɛl go̱r gua̱a̱ bä no̱o̱nɛ jɛ run. Nɛ yit kɔn cia yo̱ jam ni kɔn ŋuɔ̱t lua̱a̱ dho̱l ɛmɔ. Cuɔrɛ jɛ käp cuɔ̱ŋ luɔ̱ɔ̱dɛ. Ɛmɛnɛ ɣöö cɛ bä ruac kɛ yɛ kä bia bɛ liŋ thokdɛ. Cɛ yɔ̱a̱r ni nan. Cɛ kulɛ jiö jɛn ɛ kui̱ wä rɛc. Run kɛ run bɛ kulɛ go̱r bɛ no̱o̱ŋ kɛ live nɛ bä kä telephone dɛ diɛn. Bä kɛ ruac kɛ yɛ kä bia iliŋ kä bɛ la̱r tha̱a̱ŋ kɛ ni tɛ kɔn ɛ cia jɛ rialikä ɛn wun ɛnɛ bia jɛ lua̱. Bi mal Kuɔth bɛ tɛɛ kɛɛl, bia but kɛ mal, kä bia niɛn kɛ mal. Yɔɔ mua̱t wala nyɔɔ jiɛ bä la bä raar yɔɔ kɛ thiaŋ. Mal Kuɔth bɛ tɛɛ kɛɛl.